Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d une omelette s lbaṭaṭa irapin akka. Ad trapim akka tarqaqt. Aha. Atan daki ddmeɣ-d kilu n lbaṭaṭa, rapiɣ-tt, ruḥeɣ ad tt-ččareɣ d aman bac ad s-ikkes yakk l'amidon-nni. Wa ad uɣaleɣ à la farce, ad as-uqmeɣ. Tura la farce ad as-teḥwiǧem tlata tbeṣlin moyen ad tgezmem akka. Daki setta n tfednin n ticcert ad trapim. Daki yiwet n tfelfelt tazegzawt ad tgezmem akka. Yakk yiwet tazeggaɣt. Waki c'est mon choix, mais wa-yawen uqmet ala azeggaɣ neɣ ala azegzaw. Yakk 100 gram daki uzemmur. Yakk zzit, lemleḥ, ifelfel aberkan. Atan uqmeɣ-d zzit. Ad d-smireɣ tibṣlin-nni gezmeɣ. Ad t-ǧǧeɣ ad teqli ciṭuḥ, ad yesliw. Ad d-smireɣ daɣen ifelfel. Ad d-rnuɣ nnefṣ ameqqran n la quantité akken n ticcert. Wayeḍ ad t-ǧǧeɣ ad t-uqmeɣ di l'omelette. Ad s-uqmeɣ lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Mbeɛd ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Cwiṭ ifelfel aberkan. Ad s-snerseɣ i ufarnu. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Ad s-d-rnuɣ azemmur. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Aql-i rẓiɣ-d daki setta tmellalin, setta neɣ sebɛa terẓem ɛla ḥsab temɣer-nsent, plutôt. Ad s-ternum ɛad daki ticcert. Cwiṭ ifelfel aberkan. Cwiṭ n lemleḥ. Ad s-ternuḍ yiwet n tebwaṭ n yaourt nature. Ad s-ternuḍ tlata tjeɣlin n lfarina. Ad ten-rwiɣ yakk s ubaṭir. Atan tura rwiɣ-ten-id. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tmeqqunt n leḥcic n lmeɛdnus. Tura ruḥ ad s-d-rnuɣ ɣer daki lbaṭaṭa i ǧǧiɣ deg waman. Aql-i ẓmiɣ-d tura lbaṭaṭa. Ad s-tekksem akk aman-is. Ad tt-ẓmiɣ i wakken timellalin-inu ad tuɣalent akk d aman. Atan tura rwiɣ-tt, atan amek ara tili, le mélange-nni. Tura ruḥ ad d-uqmeɣ les omelettes. Ad waliɣ la farce-nni ma tewwa. Atan ufiɣ-tt-id tewwa, uqmeɣ-as-d cwiṭ n lmeɛdnus. Yewwa ifelfel, tewwa tebṣelt. Lebṣelt. Tura ad as-ssenseɣ ad yismiḍ, ad tismiḍ la farce-agi. Tura ad teddmem amaqli ur la nessenṭaḍ ara. Ad tuqmem zzit, ad teǧǧem ad teḥmu. Ad teddmem mbeɛd le mélange-nni, lbaṭaṭa-nni nuqem yakk. Teddmem akka. Ilaq ad tuqmem une omelette tarqaqt. Akka. Ad tt-sselḥuɣ yakk. Yakk ilaq ad teww s ufornu ḥlawen kan, à petit feu kan akka, i wakken ad teww lbaṭaṭa. Axaṭer tazegzawt, atan teẓram amek. Voilà. Ad tt-ɣummeɣ tura. Atan tura ttiɣ-tt-id. Rniɣ cwiṭ n zzit. Ad tt-id-smireɣ akka. Ad d-ddmeɣ cwiṭ la farce-nni sport. Ad tt-id-ssuɣ yakk akka di ttnaṣfa kan. Nnefṣ. Ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ ufermaj. Atan cwiṭaḥ ufermaj blanc. Akka. Tura ad d-ttiɣ nnefṣ-agi. Tura ad tt-ǧǧeɣ ad tizwiɣ seg yiwet lǧiha. Mi tuɣal d tazeggaɣt ad tt-id-ttiɣ. Atan zziɣ-tt-id tura mi zeggaɣet seg yiwet lǧiha nniḍen. Ad tt-ǧǧeɣ daɣen ad tizwiɣ, ad yefsi ufermaj-nni yellan zdaxel. Ad teḥmu yakk. À petit feu kan, i wakken ad teww lbaṭaṭa. Attan tura tewwa. Zeggaɣet di sin idisan-ines. Aǧa, ad tt-id-zegneɣ. Atta. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi, parce que telha, c'est une omelette teččur les vitamines i warrac wala imeqqranen. Ayen yesɛan deg uxxam, la farce, ayen i wen-yehwan xedmet-as. Ma yehwa-yawen rnut-as thon, ma yehwa-yawen la farce i tesɛam, la viande hachée. Yettusemma ma ur tesɛam ara yakk wid-nni, tzemrem ad tuqmem akken i tt-xedmeɣ ass-agi. Serset-iyi-d des commentaires ma yella teɛǧeb-iken. Activez la cloche de notification i wakken ad ken-id-yaweḍ wejdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.